どのファイターにするんだ。どのファイトにするんだ。どのモードで遊ぶんだ。楽しんでるかい。始めよう。僕とファイトするのかい。スタンドアップヴァンガード。僕のターンドロー。ライトターンエン私のターンドロー。ライドスキル発動。ステリオルコール。コールコール。スキル発動。パワープラス。ターンエンド。僕のターンドロー。ライトヴァンガードにアタック。ノーガード。ドライブチェック。ダメージチェック。よし、ヒールトリガー。パワープラス。ターンエン私のターンドロー。ライドスキル発動。ステリオルコール。コール。ヴァンガードにアタック。ノーガードダメージチェック。ヴァンガードにアタック。ノーガードドライブチェック。フィジカルトリガー。クリティカルプラス。パワープラス。ダメージチェック。ダメージチェック。ヴァンガードにアタック。ガードターンエンド。スタンドアンドドロー。ライトだ。スキル発動。コールコール。ヴァンガードにアタックだ。ノーガード。ダメージチェック。スタンドトリガー。
ンガードにアタックだ。ノーガード。ドライブチェック。スタンドトリガー。パワープラス。ドライブチェック。ダメージチェック。リアガードにアタックだ。ノーガード。リアガードにアタックだ。ガード。ターンエン私のターン。ドロー。コール。ヴァンガードにアタック。ドノーガード。ドライブチェック。よし、ヒールトリガー。パワープラス。ダメージチェック。ヴァンガードにアタック。ガード。 Good afternoon, everyone. This is Model of Game 99. Just finished my lunch, and now ヴァンガードにアタック。 we are getting in to the game proper, I suppose. ガード。 Yeah, I built a Gormor Snow deck, コール。コール。 mostly out of curiosity to see how it'd actually play. ノーガード。ダメージチェック。ヴァンガードにアタックだ。 So far, it's been very, very meh. ノーガード。ドライブ As far as everything. Seriously? Seriously, Kira? ドライブチェック。ダメージチェック。 I'll be right back. ヴァンガードにアタックだ。ガード。ターンエン私のターン。ドロー。まだまだこれから。
I'm back, and I ride the Fang of Light Garmor. I will not activate Garmor's skill. Even though I could, and probably should, to replace one of the Brugels with another Snowgle. Boosted by Brugel, Snowgle attacks. And then the Snowgles tag team on the Hell Spider. And lastly, Fang of Light Garmor boosted by Brugel attacks. Vanguard にアタック。I'll guard that one. Maybe should have let it through and tried to guard the Vanguard Garafa attack. Probably should have done that. And I probably also should have retired the Brugels to search for Snowgle. He's gonna retire 2 of my units. Vanguard にアタック。Intercept with Beast Knight Garmor in hand. Next, Fang of Light Garmor, boosted by Brugel, attacks the Vanguard. Alabaster Owl, give the effect to give all effects to Snowgle. The rear guard Snowgle boosted by Snowgle attacks. I guess the Beast deck is out of the running now. Next, let's go down here and use this one. The standard Alfred deck.
僕のターンドローライトスキル発動ステリオルコールターンエンド私のターンドロー I ride Sunlight Unicorn and activate Bark Gull's skill. ステリオルコール スキル発動 I rest Bark Gull to call Flogel. And I'll call another Starlight Unicorn. スキル発動パワープラス Now, Starlight Unicorn attacks Flogel. Attacks boosted by Flogel. ノーガードダメージチェックヴァンガードにアタック ノーガード And now the Vanguard Starlight Unicorn attacks. ダメージチェックターンエンドスタンドドローライトコールスキル発動コールヴァンガードにアタックノーガードドライブチェックダメージチェックヒールトリガー That's a waste of a heal trigger right there. パワープラスリアガードにアタックノーガードターンエンド私のターンドロー Alright, next. I ride Blaster Blade. I call Knight of Rose Morgana. Along with 2 copies of Galatine and a Little Sage Marin. Galatine boosted by Flogel attacks the Vanguard. ノーガードダメージチェックドロートリガーパワープラスヴァンガードにアタック Blaster Blade boosted by Little Sage Marin attacks the Vanguard. ノーガードドライブチェックドロートリガー I'll give the power to the other rearguard Galatine. ダメージチェック I started with 1 draw trigger in hand, drew a second, and pulled the 3rd as a trigger. So that just leaves 1 draw trigger left in the deck. ヴァンガードにアタック Galatine boosted by Morgana attacks. ガードターンエンド僕のターンドローライトコールコールヴァンガードにアタックガードドライブチェックドライブチェック I'll be honest, I expected triggers there. ヴァンガードにアタック
And I probably should have kept those cards in hand if I didn't pull a grade 3 on my next draw. So that was another mistake on my part. ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。ノーガードダメージチェックターンエンド。スキル発動。私のターンドロー Right, at Night of Conviction 4s. It's not Alfred, but it's a step in the right direction. ヴァンガードにアタック Boris' skill, Counter Blast 1 to attack パワープラス Overlord. ガード。ドライブチェック There's a Marin and a Morgana. ヴァンガードにアタックノーガード。ダメージチェック。ヴァンガードに And then Galatine boosted by Flogel attacks. インターセプト。 He has at least 2 grade 3s in his hand, otherwise he wouldn't have resorted to that. ターンエンド僕のターン。ドロー。ゴール。ゴール。 Yep, ヴァンガードにアタック。 he had a handful of grade 3s. ノーガードドライブチェック。ドライブチェック。 He doesn't have the end in hand, ダ though. メージチェック I don't think. ヴァンガードにアタック。 So he can't stand back up. And I don't think either Dragonic Overlord... No, they can. But he didn't activate it during his main turn, so I'll just guard this one with Morgana. ガード Alright. ヴァンガードにアタック。 And I'll let this one through. ノーガードダメージチェック There's all 4 copies of Galatine out of the deck. 私のターンドロー I ride the Solitary Knight Gancelot. Gancelot's skill, Counter Blast 2, because there's a Blaster Blade in Soul, to give Gancelot plus 5,000 and plus 1 critical. And I can do it again. スキル発動パワープラスクリスタルプラス Next, I call Little Sage Marin to rear guard. And Gancelot, boosted by Marin, attacks the Vanguard. ガード。ドライブチェッククリティカルトリガー Give all effects to Gancelot, パワープラス but giving him a critical of 4. ドライブチェックダメージチェック。やった次も負けないから負けちゃった。
デッキにする？教えてくれ。絶対に負けないから。さあ行くぞ。スタンドアップヴァンガード。私のターンドロー。Alright, I'll ride the Dragon Monk Gojo. Activate Gojo's skill and drop Airmo. Pass. ターンエンド。僕のターンドロー。ライド。 Pongle. ノーガード。ドライブチェック。 I don't guard. ダメージチェック。ターン私のターンドロー。 Alright, I ride Wyvern Strike Tejas ライ and call Wyvern Strike Jarn to rear guard. Next, Wyvern Strike Jarn boosted Tejas boosted by Jarn attacks the Vanguard. ド。スキル発動。 Jarn's skill when he boosts Tejas, パワープラス。ノーガード。 a boost occurs. ダメージチェック。 ターンエンド。スタンドアンドドロー。ライド。こうこうこう。ヴァンガードにアタック。 I don't guard. ダメージチェック。 There goes another Flame of Hope Airmo, ヴァンガードに leaving just one left in the deck. I'll guard this one with Ganlu. ガード。ドライブチェック。リールトリガー。パワープラス。ヴァンガードに I guess the game wants me to have 3 damage anyway. ダメージチェック。よし、ヒールトリガー。パワープラス。ターン私のターンドロー。 Yep, I'll use G assists. That's not helpful. It's not terrible though. Drop both copies of Monica. And I have no way of putting a Dragonic Overlord in the soul. Ah. Ride Dragonic Overlord to the end. Call another copy of Tejas. And call Airmo. Tejas, boosted by Airmo, attacks the Vanguard. ノーガード。何よ。ダメージチェック。ヴァンガードにアタック。
Dragonic Overlord, the end, attacks. Boosted by Jaren. ドライブチェックよしヒールトリガー First check. Heal. Give the power to the Vanguard. パワープラスドライブチェック And there's another Tejas. スタンドドローナイスヴァンガードにアタックノーガード No ダ guard. メージチェック ヴァンガードにアタック This should be fine unless he gets a trigger, and if he gets a trigger, the damage goes through anyway. There's Palamedes and Soul Saver Dragon, so 2 grade 3s, which aren't great in his hand right now. リアガードにアタック ノーガード Yeah, I can just replace that Tejas with another Tejas. It's not a big deal. ターン私のターンドロー Call another Wyvern Strike Tejas and Burning Horn. Burning Horn skill triggers due to my Vanguard having Overlord in its name. ノーガードダメージチェック ヴァンガードにアタック The end boosted by Jaren attacks. ガードドライブチェック Adding another Tejas to hand and another Burning Horn. ヴァンガードにアタック Tejas boosted by Airmo attacks. ノーガード何をダメージチェック So he has 2 dead cards in hand, and I will activate Airmo's skill, dropping Burning Horn to draw another card. スタンドドロー発動メリオルコールコールヴァンガードにアタック発動パワープラス I don't guard. ダメージチェック ヴァンガードにアタック ノーガード I don't guard. クリティカルトリガークリティカルプラス If he pulls double crit, I'm gonna be angry. ドライブチェック He does not, thankfully. ダメージチェック There's a Bari ダメージチェック and クリティカルトリガー a tar and another tar. Give all effects to the Vanguard. パワープラスヴァンガードにアタック発動パワープラス I'd guard with the tar I have in hand and intercept with Burning Horn. ガード ターン私のターンドロー
I call Draconic Overlord. I activate Draconic Overlord's skill. Counter Blast 3. パワープラス リアガードに Draconic Overlord attacks Galatine. Go. Draconic Overlord the end boosted by Jar and attacks Alfred. Guard. ドライブチェック There's a Bari and second check. Genji. Sirach. Yaksha. Jaren boosted by Ermo attacks. ノーガード。何よ。ダメージチェック。 And there goes another one of his flash shield assaults. And I won't activate trigger here. スタンド&ドロー。コール。ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。ガード ヴァンガードにアタック。 Activate Bari's skill. Drop Yaksha for cost. 完全ガード ドライブチェック。ヒールトリガー。パワープラス。ドライブチェック。クリティカルトリガー。クリティカルプラス。 Man gets double triggered. So no matter what, I was losing this game. And following the rules I put together last stream, I will not be changing off of this deck until I win this game. ノーガードダメージチェック嘘 教えてくれ。絶対に待つさあ、いく。スタンドアップヴァンガードスタンド&ドローライド ターンエンド Alright, I ride Bar and ヴァンガードにアタック。ノーガードドライブチェック。 no guard. ダメージチェックターン。私のターンドロー Ride Tejas and call Jaren for support. Jaren boosts Tejas in an assault on the Vanguard. スキル発動パワープラスノーガード。ドライブチェックダメージチェック。クリティカルトリガー。クリティカルプラス。パワープラス。
カードドローライドコールフォードヴァンガードにアタックノーガード。ドライブチェックダメージチェック。ヴァンガードにアタック I will guard this one. ガード。ターン私のターン。ドロー。 Yeah, I'll use G assist. No trigger. No grade 3s. I won't. Alright. I call Wyvern Strike Tages to the right, and along with Flame of Hope Airmo, and Nahal to the left. Nahalem boosted by Nahalem attacks Galatine. ノーガードダメージチェック Tage is boosted by Jar and attacks Galatine. アタック。スキル発動。パワープラス。 Jaren's skill gives more power to Tages. ガードドライブチェック。 That's another Bari. ダメージチェックヒールトリガー Of course he got that. パワープラス リアガードに。 Punch Blaster Blade, since I'm not going to be able to get any more damage on ノーガー Galatine this turn. No, I won't be activating Airmo's skill because I don't want to lose any of these cards. ターンエンド。ドスタンドドローライドコールスキル発動ヴァンガードにアタックスキル発動パワープラス Letting it ノーガ through. ード。ドライブチェックドライブチェックダメージチェック。よし。スタンドトリガー。 Alright. Stand up Tages and give the other Tages the power boost. ヴァンガードにアタック And I guess I'll have the rear guard Tages intercept. ターン私のターン。ドロー。 Why all my Buries? Why? Now I have to drop 2 of them. Drop Buri, drop Gojo. Oh, it's Genjo. Ride Draconic Overlord. Activate Draconic Overlord's skill. Counterblast 3. パワープラス。 リアガードにアタック。 ガード ドライブチェック。クリティカルトリガー。 Ah, I should have just swung for the Vanguard. I'm a dum-dum. クリティカルプラス。パワープラス。
I wanted to do cool stuff with Dragonic Overlord. 僕のターンドロー Ah! And it wouldn't have worked anyway, because Vanguard G-Assist makes it so you also have one less twin drive for using it. 発動 So I should have just swung for the Vanguard anyway. ノーガードドライブチェックドライブチェックヒールトリガーパワープラスダメージチェック ヴァンガードにアタック I guard with Tar. ガード ターン スタンドドロー I call another Dragonic Overlord to rear guard. Dragonic Over... No, no. Vanguard Dragonic Overlord attempts to swing at Soul Saver Dragon. ノーガード ドライブチェック There's a Burning Horn ドライブチェック and a bar. ダメージチェック ヴァンガードにアタック ガード ターンエンド 僕のターンドロースキル発動 Pongal moves into the Soul. コールコールヴァンガードにアタック Guard. ガード ヴァンガードにアタック I am taking at minimum 1 damage this turn. スキル発動パワープラス And there goes all my perfect guards. ドライブチェックドライブチェッククリティカルトリガー And that's GG. クリティカルプラスパワープラス Again. ヴァンガードに So why do you keep giving me all the cards I don't need whenever I need that? Yeah, this is a wipe. Goodbye. いいヴァンガードファイトでした教えてくれお願いしますよろしく頼む スタンドアップヴァンガードスタンドドローライド Ride Gojo. Activate Gojo's skill. スキル発動 Hey Joe, how you doing? ターンエンド僕のターンドローライドヴァンガードにアタック ノーガードドライブチェック
That's good. クリティカルプラスパワープラスターン スタンドドロー Game, please stop giving me Tages is my only grade 2. I have Nahalims in this damn deck. But no, you're giving me Tages each time, so I have to call Jaren into that spot. Call Bar. Bar swings for the Vanguard. ノーガードダメージチェッククリティカルトリガークリティカルプラスパワープラス Tajin boosted by Jaren. アタック Tages boosted by Jaren attacks. スキル発動パワープラスノーガードドライブチェック And there's a Bari, so I do have ダメージ drop fodder. ターンエンドスタンドドローライドコールスキル発動 Akane. スペリオルコールコールヴァンガードにアタック And a Blaster Blade. ノーガード No guard. ダメージチェックドロートリガーパワープラス Give the effects to Tages. ヴァンガードにアタック ノーガード Let's see if he pulls any triggers. Nope, he gets an assault. Assault though. ヴァンガードにアタック I'll guard that with the Genjo, the Gojo I just drawed. Drew off that draw trigger. ターン私のターンドロー I ride Draconic Overlord. I move Bar to the back. Call Yaksha. And another Bar. Bar, go throw hands with Akane. ノーガード No absurd Alfred power immediately for you. ヴァンガードにアタック Draconic Overlord attacked Scality, next boosted by Jaren. ノーガードドライブチェックよしスタンドトリガーパワープラス Screw it. Bar, dismantle the rear guard. That's your job. ダメージチェック Bar, go massacre Blaster Blade real quick. Yaksha, boosted by rear guard bar, attacks Galatine. I have to get dog, I'll be right back. ガードスタンドドローライドスキル発動 次どうしていこうかな
ライブチェック。ドライブチェック。リアガードにアタック。ノーガード。ターン。スタンドドロー。ヴァンガードにアタック。ノーガード。ドライブチェック。よし、スタンドトリガー。パワープラス。ドライブチェック。ダメージチェック。Yaksha boosted by bar attacks. ノーガード。ダメージチェック。クリティカルトリガー。クリティカルプラス。パワープラス。ターンエンド。スタンドドロー。コール。コール。ヴァンガードにアタック。ノーガード。ダメージチェック。ヒールトリガー。パワープラス。 Give the effect all effects to the Vanguard. ヴァンガードにアタック。スキル発動。 Unless you pull trigger, that's not going through. ノーガード。ドライブチェック。ドライブチェック。 And you're gonna have Alfred smack Yaksha, which I will guard. リアガードにアタック。 Or I could let it go through and replace him with Draconic Overlord. I think I'm gonna do that. ターン。私のターン。ドロー。 Next, I call 2 more copies of Draconic Overlord to rear guard. And activate the Vanguard Draconic Overlord's skill. プラス。ヴァンガードにアタック。 ガード。 It's the assault of the Draconic Overlords. ヴァンガードにアタック。 ガード。 リアガードにアタック。 And you have an assault in hand, which means 完全ガー Draconic Overlord doesn't get to stand up トリガー。クリスタルプラス。 because of the way his effect is worded. ターンエンド。ド。僕のターン。ドロー。ライド。スキル発動。パワープラス。ヴァンガードにアタック。 Guard. ガード。ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。 I'll let this one go through. ノーガード。ドライブチェック。ドライブチェック。ダメージチェック。
This one I will perfect guard. スキル発動完全ガード ターン スタンドドロー All right, ヴァンガード swing. ガード Draconic Overlord boosted by Jaren. Swing. ガード ドライブチェックドライブチェック ヴァンガードにアタック Draconic Overlord boosted by Bar. Swing. スキル発動完全ガードターンエンド僕のターンドローコールヴァンガードにアタック Guard. ガード ヴァンガードにアタックスキル発動パワープラス Bari's skill activates after dropping Monica. 完全ガードドライブチェッククリティカルトリガークリティカルプラスパワープラスドライブチェッククリティカルトリガー Wow. Wow, game. You really want him to win, don't you? ヴァンガードにアタック Guard. ガードターンスタンドドロー Call Bar to the last open slot. And Draconic Overlord on the left, boosted by Bar. Goes in for a home run swing. And gets blocked by an owl. Now the other rear guard, Draconic Overlord, goes for a big ol' swing at the Vanguard. ガード Now the Vanguard, Draconic Overlord, goes for a big honkin' swing. ヴァンガードにアタック ノーガード ドライブチェックよしヒールトリガーパワープラスドライブチェックダメージチェック 私の勝ちね どのデッキにする Amber Dragon is next. Let's go do some card shopping real quick though. どのパックを購入するんだ ド
どうするんだ？ There's another Majesty Lord Blaster. Joe, if you're still hanging around, do you want to see one of the new decks that I've put together? Considering you missed Beasts. So I guess that leaves either Garden... Alright. また来てくれよな。 I will come back to Amber Dragon here in a minute, but there's still three new decks to do three new decks to do stuff with. There is Hope Flare, Moon, and Garden. Alright, let's go with this one. Let's see how this goes. 始めよ。絶対負けないよ。 Okay, I already know what the game wants me to do. スタンドアップ。ヴァンガード。私のターン。ドロー。I unfortunately don't have a Vortex Dragon in this deck, but this still works. I ride スキル発動。 Gojo. Conroe's skill activates, moving Conroe back. And I think I'll end this turn here. スキルを発動するわ。ヴァンガードにアタック。ノーガード。ドライブチェック。ヒールトリガー。パワープラス。 No guard. Oh, this is gonna be fun. ターンエンド。スタンドドロー。 I ride Dragon Knight Aleaf. No!
It gave me the perfect opening hand to do chicanery here, and I fat fingered it. Great. Just great. 次どうしていこうかな。 Surrend, because I fat fingered it. いいヴァンガードファイトでした。 Try again. Probably not going to get that god tier hand again, though. お願いします。必ず勝つ。スタンドアップヴァンガード。私のターンドロー。ライブスキル発動。 Yeah, I fat fingered it. I fat fingered it. ターンイン Ah. Ah. Ride Gojo. Move Conroe back. スペリオルコール Activate Gojo's skill. Drop one of the Baris. スキル発動 That doesn't help. Pass. ターンエンド私のターンよドローライブコールコールコールスキルを発動するわヴァンガードにアタックノーガードドライブチェック I could have pulled a really cool superior ride, but I fat fingered it. ダメージヒールトリガーパワープラスヴァンガードにアタックノーガードダメージチェックヒールトリガーパワープラスターンインスタンドドロー Oh! I get to do the thing. I ride Blazing Core. And call Gatling Claw and Iron Tail Dragon. Activate Blazing Core's skill by counterblasting one and moving Gatling Claw and Iron Tail into the soul. I get to Superior Ride Blazing Flare Dragon. Blazing Flare, boosted by Conroe, attacks the Vanguard. ノーガードドライブチェックドライブチェックダメージチェックスタンドトリガーパワープラスターンエンド私のターンよドローライドスキル発動スペリオルコールスキル発動ヴァンガードにアタック
ガードにアタック。 I should have added a couple Blitzkrieg dragons to this deck. That's my only real complaint, though. ノーガード。ドライブチェック。ヒールトリガー。パワープラス。ドライブチェック。ダメージチェック。ヴァンガードにアタック。ガード。 ターンエンド。 I'll guard that one, mostly because I don't want to be pushed to 4 so damn early. Next, I ride Blazing Flare Dragon. No, I'd like to ride Blazing Flare Dragon. Next, I activate Conroe's skill, counterblasting 1 to move Conroe to the drop zone to search, and add Iron-Tail Dragon to hand. Next, I call Dragonic Vanisher, along with Bar and an Iron-Tail Dragon. Lastly, I activate Blazing Flare's skill and Soul Blast 5. To send Barking Cerberus to the drop zone. Blazing Flare's skill. And I activate Iron-Tail's skill, counterblasting 1. And the Draconic Vanisher, boosted by Iron-Tail, attacks the Vanguard. ガード。ヴァンガードにアタック。ノーガード。ドライブチェック。クリティカルトリガー。 Give all effects to the Vanguard. クリティカルプラス。パワープラス。ドライブチェック。ダメージチェック。ダメージチェック。ターンエンド。私のターン。ドロー。コール。ヴァンガードにアタック。ガード。ヴァンガードにアタック。ノーガード。ダメージチェック。ターンエンド。私のターン。ドロー。Blazing Flare, boosted by Bar, attacks Golden Beast Tamer. ノーガード。ドライブチェック。ドライブチェック。クリティカルトリガー。 Give the critical to Blazing Flare and the power to Vanisher. ダメ
メージチェック。ダメージチェック。 Lastly, Vanisher boosted by Iron Tail attacks. Guard. Stand and draw. Call. Vanguard にアタックするわ。ノーガード。ダメージチェック。スキル発動。スペリオルコール。ヴァンガードにアタック。 Guard. ガード。ターンイン。私のターン。ドロー。 Alright, next I call Iron Tail and Bar to rear guard. Activating both Iron Tail's skills. パワープラス。スキル発動。 At a counterblast cost of 1 each. Bar, Blazing Flare boosted by Bar attacks. ノーガード。ドライブチェック。クリティカルトリガー。 Give all effects to the Vanguard. パワープラス。ドライブチェック。ダメージチェック。私の勝ちね。負けたわ。 Well, what do you think of this deck, Joe? どのデッキにする？My only real complaint with it is that I don't think it has enough removal. To get, if Blazing Flare pops up, to be consistent. That's really my only complaint so far, though. And I'm thinking about taking out the Vanishers and replacing them with more consistency. As far as removal goes. Yeah, that would work, Metal. I could take out the two Vanishers and replace them
and add in 2 copies of Bellicosti Dragon. I could also remove Dragon Armored Knight and replace him with some Strikins. I think I'm gonna do that. The only problem now is there's no real uber finisher in the deck. That's my only real complaint, though. Is that it feels like there's no uber finisher. Vortex Dragon could very... So, you want me to remove the Blu-ray Draco kids and put in some Rakasha and Kimnara? Honestly, I don't have room for anything else, though, considering the whole deck's major shtick is basically turbo summon out either turbo summon out Blazing Flare or turbo summon out Embodiment of Victory Leaf. That's basically what the entire deck is supposed to do, is turbo out those 2 bosses as fast as possible, and it's just meant to be a blitzkrieg deck. With, honestly, not a lot of survivability because of that. That's why... And with Gojo's there, with Gojo added in to give the cards that are necessary and or needed. Other than that, I think this is a good deck. And since none of you got to see, and since I don't think any of you got to see Beasts, despite it being played as one of the first decks, I'll show that one off. It's basically your bargain bin Garmor deck.
with the whole deck in and of itself being super beast heavy. Just for the funsies. Add Gigantex here just for an option to run, mostly for the only reason. The Gigantech is the only one. Is the reason Gigantech is here is mostly to run as a backup grade 3 in case I need him to show up and throw hands. Other than that, it's mostly Garmor Flood. It's mostly Garmor, Snoggle, Brugal, Flood. With Akane and Siren helping to continue the flood if it stalls at all. And I kind of wish there were more. I had access to more grade 1 beasts that weren't well, that didn't heavily rely on Soul Blast for cost. These two I'm not sure about, mostly because of the one problem I have. I only have one copy of Goddess of the Half Moon. Well, I only had one copy whenever I first crafted this deck. That's no longer a problem. Alright, let's see how this deck runs. And if it runs crap, it runs crap.
And I call another goddess of the crescent moon, Tsukuyomi, to rear guard. Along with calling Battle Sister Maple. Maple's skill, it gets plus 300 if I have 4 more cards in hand. ダメージチェック Next, the goddess of the moon, Tsukuyomi, attacks. ダメージチェックゲットクリティカルトリガークリティカルプラスパワープラスターンエンドスタンダードローライドコールヴァンガードにアタックノーガードドライブチェック No guard. ダメージチェック Dang. ターンエンドスタンドドロースキル発動 Gone to the half moon skill. Nah. I don't have internet, right? I'm playing off Switch, so I don't have I don't have actual internet right now. Unfortunately. Ride to Skihime, and I guess call Dream Eater to rear guard. ヴァンガードにアタック Yeah, スキル発動パワープラス it's unfortunate, ノーガー but it's a thing that exists currently. Unfortunately, it would be fun though. It would have been fun though. ヴァンガードにアタックノーガードドライブチェックダメージチェックターンエンド私のターンドローライブコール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 ヴァンガードにアタックノーガードダメージチェックヒールトリガーパワープラススキル発動ヴァンガードにアタック And double, unfortunately, I don't have Misaki's skill for card counting. ノーガードドライブチェックヒールトリガーパワープラスドライブチェックダメージチェックヴァンガードにアタック Chocolat skill, drop, Goddess of the Full Moon, Tsukuyomi, because the ride chain is broken, and without the full ride chain, Tsukuyomi goes in kind of being bad ターンエンド without that full ride chain. スタンドドロー Ride,
CEO Amaterasu. Amaterasu's skill, Soul Charge 1. And I'll put this on the bottom of the deck. Call Togutsuki Hime. Togutsuki Hime, boosted by Dream Meter, attacks the Vanguard. ダメージチェック CEO Amaterasu, boosted by Tsukuyomi, attacks the Vanguard. カードドライブチェックドライブチェック Unless I can Soul Charge Goddess of the Half Moon, riding the God Hawk into the well, I'll at least be able to ride Tsukuyomi then, if Amaterasu can get the Soul Charge train going properly. There is Vortex Dragon. Let's see if she can get a crit trigger or two. ドライブチェックゲットクリティカルトリガークリティカルプラスパワープラスダメージチェックダメージチェックドロートリガーパワープラスヴァンガードにアタック Guard with Spear Magus. ガードターンエンド私のターンドロー Yeah, the OG era was pretty fun. スキル発動 I call Goddess of the Half Moon Tsukuyomi to rear guard. And have Goddess of the Half Moon boosted by Dream Eater attack. ノーガードダメージチェックスタンドトリガーパワープラスヴァンガードにアタックガードドライブチェッククリティカルトリガー Let's see if I can get double trigger. パワープラスドライブチェックよしヒールトリガー I can in fact get double trigger. パワープラス Amaterasu
Hit him with the full power of the sun. ダメージチェック。私の勝ちね。Yeah, Oracle Think Tank. よかった。 Was pretty fun was pretty interesting back in the day. It was pure card counting nonsense, though. あのさ。私は。でも。 どのデッキにする？ Anyway, I won't. We still have more decks to go through. We still have the Amber Dragon deck. We still have a few other decks I'd like to say. I could use to show off the last new deck now, though, if you all want. I think I'm gonna do that. 絶対に負けないから頑張ります。 I have never played a Neo Nectar deck before, and I haven't seen a Neo Nectar deck run outside of the anime, so this will be fun. I ride Caramel Popcorn. Let's see, Shield Seed Squire's skill. It does Bark Gull shenaniganry, I think. Put this card on top of your deck. When this unit attack hits your Vanguard, go Neo Nectar. Vanguard, because you Blade Seed Squire, call it to rear guard. Shuffle your deck. So it's just basically Shield Blade, Shield Blade, Shield Blade. Got it. Knight of Vendor Jean. Okay, so I've already done a misplay on the first turn. That's great. Vanguard にアタック。ノーガード。ドライブチェック。ダメージチェック。ゲット。クリティカルトリガー。クリティカルプラス。パワープラス。ターンエンド。僕のターン。ドロー。ライド。スキル発動。コール。コール。 So Seed, Blade, so Sheed Sealed, Shield Seed, Blade Seed. Do I even have a Gene in this deck? I am unsure. I do. I do have some Genes in this deck.
And then it goes into Night of Harvest. Which again, I'm not sure if I have in this deck. ダメージチェック I did the Yu-Gi-Oh thing and didn't read. ダメージチェッククリティカルトリガークリティカルプラス So it goes Blade, then it goes Shield, Blade, Gene, and then Harvest Knight. スタンド&ドロー I ride Glass Beads Dragon. ライド I call Night Avenger Gene and call Blade Seed Squire. Gene boosted by Blade Seed Squire attacks. And you're not going to let it through because reasons. Because you don't want me superior riding, ヴァンガード or I guess superior calling into a grade 3. ノーガードドライブチェックダメージチェックゲットクリティカルトリガークリティカルプラスパワープラススキル発動ターンエンド僕のターンですドローですライドスキル発動コールコールヴァンガードにアタックスキル発動パワープラスガードヴァンガードにアタックガードドライブチェック Let's see if I immediately regret this. 発動ドライブチェック I don't. Sunflower guy, you did a good job. ヴァンガードにアタックノーガードダメージチェックターンエンド私のターンドロー I ride Avatar of the Plains Behemoth. And call Night Avenger Gene. And along with another Avatar of the Plains Behemoth. Funny Pineapple gets next game if there is a next game. ヴァンガードにアタック Gene attempts to swing at Mr. Invincible. ノーガードダメージチェックゲットクリティカルトリガークリティカルプラスパワープラススキル発動 Ah, I did. Call
Night of Harvest, Gene. Next. Knight of Avatar Plains Behemoth attacks. ドライブチェッククリティカルトリガー I give the critical to the Vanguard Behemoth and the power to the Rearguard Behemoth. パワープラスダメージチェックダメージチェックヒールトリガーパワープラススキル発動 Stand up. Punch the two Death Metal Army droids to death. リアガードにアタックノーガードターンエンド僕のターンドローライドですゴールゴール Ashura Kaiser and Death Army Lady. Along with Death Metal Droid. パワープラス ノーガードダメージチェックスタンドトリガーパワープラスヴァンガードにアタック I guard with Hey Yo Pineapple. ガードヴァンガードにアタック Maiden of Blossom Rain's skill. Really wish I hadn't pulled all 3 copies of Behemoth in one hand. ドライブチェックドライブチェック No grade 3s, meaning nobody. Ashura Kaiser doesn't get to stand anybody up. Meaning I still have a card in hand, which is nice. 私のターンドロー Call Blade Seed Squire. ヴァンガードにアタック Attempt to swing at the Vanguard. ガードですドライブチェックドライブチェックドロートリガーパワープラス ヴァンガードにアタックノーガードダメダメージチェック And I drew a heal trigger off that draw trigger. ヴァンガードに Great. アタックノーガードダメダメージチェックヒールトリガーパワープラススキル発動
Oh no, Ashura Kaiser gets to stand up a unit. So that's game. ヴァンガードのアタックです。スキル発動。パワープラス。 I don't have anything, pal. It's your win. ダメージチェック。いいヴァンガードファイトでした。絶対に僕だって負けない。スタンドアップヴァンガード。私のターンドロー。ライド。スキル発動。スペリオルコール。 Right back. I'd use restroom.次どうしていこうかな。
I'm back. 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 And I guess I'll just pass turn. 僕のターンドローライドスキル発動スペリオルコールコールヴァンガードにアタックノーガードダメージチェックよしヒールトリガー Give the effects to Lady of the Sunlight Forest. にアタックスキル発動パワープラスノーガードドライブチェックハンドトリガーパワープラス Why not stand Death Army guy? My guy. ヴァンガードにアタックノーガードダメージチェックターンエンドスキルスタンドドロー Ride glass beads. Ride glass beads, dragon. Move you up. Call Corla Dragon to rear guard, along with Knight Avenger Vendor Jean and Lady of the Sunlight Forest. And another Lady of the Sunlight Forest. Lady of the Sunlight Forest boosts Vendor Jean in an assault on the Vanguard. ダメージチェックスキル発動スペリオルコールヴァンガードにアタック And you're not wanting to let me do fun stuff, game, because of course you're not. アタックノーガードドライブチェックダメージチェッククリティカルトリガークリティカルプラス Well, he's down a crit trigger now, which I can live with. スキル発動ターンエンド僕のターンですドローですライドスキル発動コールヴァンガードにアタック Guard. ガードヴァンガードにアタック Guard. ドライブチェックディアガードにアタック Yeah, that figures. ノーガードターンエンドスタンドドロー ノ
I ride Maiden of Trailing Roses, and I move Corolla Dragon up. You know what? No. Yeah, no, this works. Maiden of Trailing Roses attacks. Of course. Corolla Dragon attacks Tough Boy. Two Death Metal Droids and an Ashura Kaiser. Have to let this one through. Give the boost to the Maiden of Trailing Roses. Let's see if he gets enough. If he gets a trigger. Even if he gets a grade 3, he'll be able to start picking off some of my bat rear guard. I move Corolla Dragon back. I think I'm saying that correctly. Corolla Dragon. And call, hey, yo, Pineapple! To rear guard. Hey, yo, Pineapple, boosted by Corolla Dragon attacks. Hey, yo, Pineapple's skill. Maiden of Trailing Roses attacks. Have the Pineapple stand up and gain the power. You know what? Just for the funny. Just for the funny. You know, I have to do it the other way for the funny. Ah, so much for the funny. And punch the Death Metal Droid, Pineapple.
No, wait. I forgot about Pineapple's skill. It would have been enough. I forgot about Pineapple's skill. It would have been enough. It would have been game. And just in case, that's a grade 3, meaning Death Metal Droid gets to stand up. And that's shield card. That's not great. Intercept with the funny pineapple. Call Iris Knight to rear guard. Iris Knight boosted by Corolla Dragon attacks. Maiden of Trailing Roses attacks. Give all effects to Jean. Now Jean, boosted by Lady of the Sunlight Forest attacks. Well, we're going down the list some more. So we've done this one, this one, this one, and this one. Guess we're going down to Battle Eraser. I ride Riser Custom, and Battle Razor moves to rear guard.
And that's it for this turn. スタンドアンドドライライト能力発動ステリオルコールコールコールヴァンガード攻撃 I don't guard. ダメージチェックスタンドトリガー Oh man, it would have been nice to have that card sitting on the ヴァンガード攻撃 board whenever, if whenever. Yeah. ドライブチェックダメージチェックヒールトリガー That's 2 out of 4 now. パワープラスターン終了スタンドドロー All right. I ride. High-powered Razor Custom. Along with calling Super Electromagnetic Lifeforms Storm and Tough Boy to rear guard. Vanguard にアタックノーガードドライブチェックダメージチェック Tough Boy attacks. ノーガードダメージチェッククリティカルトリガークリティカルプラスパワープラス Storm attacks Skyptero. ノーガード能力発動ターンエンド私の Hooray! I managed to force her to burn one of her コール counter blasts. 能力発動パワープラス能力発動コールコールヴァンガード攻撃 I probably should have swung at Shaman, though. To be honest, I probably should have swung at Shaman. I'll guard this one with Ring Girl Clara. ガードヴァンガード攻撃 No guard. ノーガードドライブチェックスタンドトリガーパワープラスダメージチェック Oh, that's annoying. ヴァンガード攻撃 So I'm getting punched to death anyway. ダメージチェックよしスタンドトリガーパワープラスヴァンガード攻撃 I intercept with Storm. インターセプトターン終了私のターンドロー Alright, I ride Perfect Riser. ライドスキル発動
I move Tough Boy back and call High-Powered Razor Custom and another Storm to rear guard. High-Powered Perfect Riser attacks the Vanguard. ノーガードドライブチェックドライブチェックダメージチェックヴァンガードにアタックガード And I can't hit the rest of her rear guard, so that's pass. ドローライドコール能力発動 Ravenous Gigarex. 能力発動パワープラス能力発動コールヴァンガード攻撃 ノーガードダメージチェックヴァンガード攻撃 反転ガードドライブチェックドライブチェックヴァンガード攻撃 No guard. ノーガードダメージチェックよしスタンドトリガー パワープラスターン終了私のターンドロー I call Brutal Jack to rear guard, retiring Storm, and kick Brutal Jack into high gear. Brutal Jack attacks the Vanguard. ノーガード世界甚大ダメージチェックドロートリガーパワープラス ヴァンガードにアタック Perfect Riser attacks. ガードドライブチェックドライブチェック Figures.
No triggers. Perfect high-powered riser custom, boosted by Tough Boy, attempts to swing at the Vanguard. And this is a GG. Annoying. Understandable, but annoying. Much as I like the Riser archetype, it's so clunky. Well, I guess it's line here, not archetype. But it really is clunky. But it's also not as self-destructive as Tsukuyomi is a lot of the time. Alright, I ride Riser. No, I'm not skipping the ride phase. Riser Custom. Move Battle Riser to the back. And I'm calling Tough Boy to rear guard. Since you made the mistake of putting Dragon Egg in your front row, Tough Boy's going to dispatch it. Well, you don't have any counterblast material. Enjoy not having one of your big playmakers, buddy. Now, Riser Custom punches the Vanguard. And Tough Boy gets to stand up and gets a power boost. No guard. No guard. No guard. Give all effects to the Vanguard. No guard.
right. First. All right, Brutal Jack. And put him into high gear. Next, I'll call Death Army Guy along with High-Powered Razor Custom and Battle Razor. Death Army Guy boosted by Tough Boy attacks. ノーガードダメージチェック Brutal. Jack attacks Cannon Gear. ドライブチェックスタンドトリガー Alright. Death Army Guy stands up and gets the power boost. 世界甚大ダメージチェック And then High-Powered Razor Custom boosted by Battle Razor attacks. スキル発動パワープラスノーガードダメージチェックスタンドトリガーパワープラス リアガードにアタックノーガード能力発動ターンエンドスキル発動 Battle Razor gets moved back into the deck. 私のターンドローライドコール能力発動パワープラス能力発動コール能力発動 Are you just... ステリオルコール You are. 能力発動 You're just power stacking. 能力発動パワープラス能力発動コールコールヴァンガード攻撃 Well, that's certainly a unique way. ノーガードダメージチェックヴァンガード攻撃 To get Gigarex. ガードドライブチェックドライブチェッククリティカルトリガー Of course. クリティカルプラスパワープラスヴァンガード攻撃 That's certainly one way to solve the you not having any... You did have booster units. Why? ターン終了私のターン That's certainly a neat, interesting way to trigger Gigarex anyway. スキル発動ヴァンガードにアタックガードドライブチェック
It's certainly a neat way over. ドライブチェック。よしスタンドトリガー。 to get Gigarex over the problem that is Brutal Jack's attack stat. 能力発動。完全防御。私のターンドロー。ヴァンガード攻撃。ガード。ヴァンガード攻撃。ガードドライブチェック。ドライブチェック。スタンドトリガー。パワー。そんな。 Again, I like the Battle Razor ride line. It's just complete garbage if you don't have the field perfectly set for it. スタンドアップヴァンガード。私のターンドロー。ライド。スキル発動。ステリオルコール。ターンエンド。スタンドアンド I like them though. They're just ライ really ド。能力発動。 terrible. ステリオルコール。ヴァンガード攻撃。 when it comes to certain things. Much as I wish they weren't. ノーガードドライブチェック。ダメージチェック。ターン終了。私のターンドロー。 Yeah. I ride high-powered riser custom, along with calling super electric magnetic life form storm, Brutal Jack, and Tough Boy. And I flip Brutal Jack into high gear. Now, Brutal Jack attacks the Vanguard. ノーガード。ダメージチェック。 Oh, for Pete's sake. I'll be right back. I gotta take care of dog. このターンは慎重に。
I'm back again. Dog is being dog as usual. Storm boosted by Tough Boy attacks Skype Tarot. ノーガードダメージチェック Storm's skill flips over the counterblast material. ヴァンガードにアタッ And lastly, high-powered Razor Custom boosted by Battle Razor attacks. クスキル発動パワープラスノーガードドライブチェックよしスタンドトリガー All right, Brutal Jack, you get to stand up and you get the boost. ダメージチェッククリティカルトリガークリティカルプラスパワープラス Brutal Jack, punch him in the face. ノーガードダメージチェックターンエンドスキル発動私のターンドローライトコール能力発動能力発動コール能力発動 And Superior Ride into Dino Chaos. ヴァンガード攻撃 Guard with Grapple Mania. ガードドライブチェックドロートリガーパワープラスドライブチェックターン終了私のターンドロー Yeah, I'll use G Assist and pull Riser Custom into hand, discard Twin Blader and Clara. Ride Riser Custom. スキル発動 Perfect Riser. Call Battle Razor. スキル発動 Counterblast 1 to put Brutal Jack into high gear. Now, ヴァンガードにアタック Brutal Jack attacks Dino Chaos, or attempts to. Storm boosted by Tough Boy attacks Battle Dino Chaos. ノーガード世界甚大ダメージチェック Storm flips over that gauge, making it usable again, and ガードにアタック Perfect Riser attacks Dino Chaos, only to get blocked by Archbird. 完全防御ドライブチェッククリティカルトリガークリティカルプラスパワープラスドライブチェックヒールトリガーパワープラスターンエンド私のターンドローライドコールヴァンガード攻撃 No guard. ノーガードドライブチェックヒールトリガーパワープラスドライブチェックダメージチェックターン終了私のターンドロー
Call another Battle Razor, activate Brutal Jack, putting him into high gear. Now, Brutal Jack boosted by Battle Razor attacks. スキル発動パワープラスガード Vanguard にアタック Storm boosted by Tough Boy attacks. ガード Do you have another Archbird in hand, good sir? ヴァンガードにアタックスキル発動パワープラスノーガードドライブチェックドライブチェック以外甚大ダメージチェックターンエンドスキル発動スキル発動私のターンドローコールヴァンガードを攻撃ガードドライブチェック Unless you pull a trigger, that's not going ド through. ライブチェックヴァンガード攻撃 No guard. ダメージチェックターン終了スタンドドロー I ride another copy of Perfect Riser. スキル発動 And I'll call High-Powered Razor Custom. Brutal Jack's going berserk. And attacks the Vanguard. ガード Next up, Perfect Riser attacks the Vanguard. ガードドライブチェックドライブチェックスタンドトリガー Brutal Jack, stand up, and screw it. Let's see if we get a double trigger. No, we don't. I get another Perfect Riser for next game, though. I get another Perfect Riser for next turn, though, if this flops. ノーガード以外甚大ダメージチェックやった次も負けないから 「
Battle Razor is done. That leaves this one next. Dayusha. Good old Dayusha deck. いらっしゃい。どのパックを購入するんだ。どうするんだ。Let's see, another copy of Alfred, another copy of Alif, 2 more CEOs, another Ashura Kaiser, 2 more Blaster Blades, 2 Vortex Dragons, 2 new Juggernaut Maximums, a new Blaster Blade, 2 new Cocos, a new Alif, 2 new Mochas, a Libra, 2 new Alifs, another Isolt, another Bari, 2 Baris, another Coco, another Conroe with an extra 2. Four copies of Death Rex. 3 copies of Voidmaster. 5 copies of Demon Eater. Ah, a shiny King of Sword. So yeah, no, Dayusha is next. お願いします。俺の強さを教えて。スタンドアップバンガード。スタンド&ドロー。ライフ。スキル発動。ステリオルコール。ターンエンド。スタンドドロー。 Ride Cosmo Roar. Cosmo Roar attacks. ノーガード。ドライブチェック。ダメージチェック。クリティカルトリガー。クリティカルプラス。 Oh yeah, he plays the Ninja Clan. The Nubatama Marakumo mix deck. スキル発動。ステリオルコール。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 ヴァンガードにアタック。 I am taking a minimum of 3 damage this turn. ノーガード。ダメージチェック。ドロートリガー。パワープラス。 That's another Dayusha. ヴァンガードにアタック。ノーガード。ドライブチェック。ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。ノーガード。ダメージチェック。クリティカルトリガー。クリティカルプラス。 And Justice パワー Kobold. プラス。 So Army Penguin and Justice Kobold are out of rotation. That leaves 3 copies of both left. ドロー。 Ride, Die Lady. Call Cosmo Roar and another Die Lady. Die Lady attack. The Vanguard Die Lady attacks.
No trigger. Unfortunate. The rear guard Dialady boosted by Cosmo Roar attacks. ノーガードだ。ダメージチェック。スキル発動。パワープラス。 I did this in the wrong order. I should have had rear guard then Vanguard. ドロー Oops. ライトコールコールコール。ヴァンガードにアタック。 No guard. ダメージチェック。スキル発動。ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。 Was really hoping to save Guy Dolphin. Oh well. シールトリガーだ。パワープラス。 Never mind! I wasted Guy Dolphin. ダメージチェック。ヴァンガードにアタック。 Ace. Ace's skill. Drop one of the Emperors. 完全ガード。ターンエン私のターン。ドロー。 Seriously. Ride. Super Dimensional Robo Dayusha. Call Karen Roy Daisy. Activate Cosmo Roar's skill. Dialady attacks. Dialady's attack doesn't go through because reasons. And now Dayusha boosted by Karen Roy Daisy attacks. ノーガー ドライブチェック。 Look, there's the ドライブ the card that I would have preferred to have on my ride line rather than the Dialady. クリティカルトリガー。クリティカルプラス。パワープラス。俺のターンだ。ドロー。 Would have rather preferred having Ace on the front line in the Vanguard circle rather than Dialady. ヴァンガードにアタックだ。 Rather than Dialady. Cool. ヴァンガードにアタックだ。スキル発動。パワープラス。スキル発動。完全ガード。ドライブチェックだ。ドライブチェックだ。ドロートリガーだ。パワープラス。ヴァンガードにアタックだ。 And they'll probably do something like that eventually. ノーガード。ダメージチェック。クリティカルトリガー。クリティカルプラス。パワープラス。スキルを発動。ターンエン私のターン。ドロー。
Cosmo Roar skill triggers. Retire Cosmo Roar in place of Karenroid Daisy. Daisy boosted by Die Lady. I don't know, honestly. I don't know, considering I haven't bought any. ヴァンガードにアタック。ノーガード。ドライブチェック。ドロートリガー。パワープラス。ドライブチェック。 ダメージチェック。 Currently, for the cards that I do have access to, the latest set, considering to get the rest, I'm gonna lose this anyway. So meh, concede. ヴァンガードにアタックだ。次は私が勝つ。 But to answer your question, the most recent up-to-date one is Festival Booster 2024, I think. Is Festival Booster 2024. Yeah, I think that's the most up-to-date one. That I have access to right out of the gate. また来てくれよな。 You have to buy the rest with actual money, or pay $200 for the for all the DLC / extra packs. Yeah, Dragonic Overlord at the end is a thing. Yeah, they're just getting into the shop tournament arc. That's what the last episode was last Friday. Honestly, I can't tell the difference. It honestly looks the same to me. ドライブチェック。 ターンエンド。スキルを発動。 Ride Cosmo Beak, call Glory Maker, call Karenroid Daisy, call Cosmo Roar, and call both Die Ladies. Yeah, that's... That's when the start of Link Joker was. Or more, Link Joker's invasion occurred. Damage check. Stand trigger だ。パワープラス。 ノーガード。ダメージチェック。
ードにアタックだ。ノーガード。ドライブチェック。ダメージチェック。ドロートリガー。パワープラス。ターンエン私のターン。ドロー。ヴァンガードにアタック。ドガードだ。ヴァンガードにアタック。ノーガードだ。ダメージチェック。スキル発動。パワープラス。 No Dayusha, unfortunately. ヴァンガードにアタック。ノーガードだ。ドライブチェック。ダメージチェック。スタンドトリガーだ。パワープラス。ターンエン俺のターン。ドロー。ライト。コール。スキルを発動。ステリオルコール。コール。コール。ヴァンガードにアタックだ。次どうしていこうかな。ノーガード。ダメージチェック。 That would be pretty cool. ヴァンガードにアタックだ。 I doubt it'd happen, but that would be pretty cool. スキル発動。完全ガード。ドライブチェック。ドライブチェック。クリティカルトリガーだ。クリティカルプラス。パワープラス。ヴァンガードにアタック。ガード。ターンエンド。スキルを発動。私のターン。ドロー。 Fucking seriously, game? Seriously, you're gonna. Mega brick do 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 do. Mega brick do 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 do. Yeah, because Ride 4 requires. Well, I guess there are natural Ride 4s now. I guess. Because I'm used to Generation Stride, but I guess there are natural Ride 4s now. Which still weirds me out. And apparently there were Ride 5s too. At one point. リアガードにア
ノーガードだ。ヴァンガードにアタック。スキルを発動。完全ガード。ドライブチェック。 Oh, neat. It's an actual neat grade 2. スタンド&ドロー。 Yeah, there were special ride 5s at one point. I think I know Blaster Blade had the Blaster Blade line had one, and I think there was another one, but otherwise I think that's it. インターセプト。ヴァンガードにアタックだ。ノーガード。ドライブチェック。 Not really. It's more of a fan favorite thing these days. It's not the most meta thing out there anymore. ダメージチェック。ヒールトリガー。パワープラス。リアガードにアタックだ。ノーガード。ターンエン私のターン。ドロー。ライド。 Hold on. I'll look real quick. Just give me a minute. Okay, starting from the top 10 is Shiranui is the top. It's Shiranui, Eva, Bav Sagara, Chronojet, Prison, Luard, Gravidia, Youthbreak, Levidrius, and Magnolia Elder. Those are the top 10. Globally. Yeah, I'm still wondering how the heck Chronojet. I know Gear Chronicles is very bullshittingly strong clan-wise. ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。スキルを発動。完全ガード。ドライブチェック。 Mostly because of their time skip ability and their shuffle back into the deck ability. Shuffle enemy cards back into the deck ability that they have. パワープラス。 And replace them with grade 1s or grade 0s. ノーガードだ。
ダメージチェックだ。俺のターン、ドロー。ヴァンガードにアタック。ガードドライブチェックだ。 Unless he pulls a double trigger, he's not getting through. ドライブチェックだ。ヒールトリガーだ。パワープラス。 He's gonna punch my rear guard again, isn't he? ヴァンガードにアタックだ。 Oh! Yeah, I already know how this is gonna go. Intercept. インターセプト。ターンエン私のターンドロー。 Firstly, I call Mass Police Brander to the right. Next, I activate Cosmo Roar's skill, giving Dayusha a boost. Next, Brander, boosted by Karen Roy Daisy, attacks the Vanguard. Brander's skill doesn't need to hit in order to activate. Enjoy having a big, chonking Dayusha headed your way, buddy boy. Big Dayusha, da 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 da. Big Dayusha, da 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 da. スキル発動。パワープラス。 ガード。 ドライブチェック。 Big Dayusha, da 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 da. Big Dayusha, da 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 da. Big Dayusha. Sorry, having too much fun. プラス。 Because there's more after that. ターンエンド。 March of the Emperor. Yeah. コールだ。ヴァンガードにアタックだ。 Guard with Penguin. ガード。 ヴァンガードにアタックだ。 ガード。 ドライブチェック。 Oh no, he can activate Persona Blast now. First Persona Blast card that's in the game this far back. リアガードにアタック。 You're going to punch Grander? No, you're not going to punch Grander. Grander's a part of the strategy, you punk. ターンエンド。 スタンド&ドロー。 Activate Roar's Cosmo Roar's skill. Give the boost to Dayusha. Now, Grander, boosted by Karen Roy Daisy, attempts to murder the Vanguard. Ride a kick! スキル発動。パワープラス。 スキルを発動。 ノーガードだ。 It doesn't matter because Grander's skill still activates because it doesn't need to hit to work. プラス。 Grander's skill
has made Dayusha awesome. ヴァンガードにアタック Goodbye. Just need to pull a ド trigger. ライブチェック Another Dayusha. Please pull a trigger. No trigger, because of course not. ターンエンド俺のターンだ。ドロー。ヴァンガードにアタックだ。 No guard. ドライブチェック。スタンドトリガー。パワープラス。ドライブチェック。ダメージチェック ヴァンガードにアタック。ガード ターンエン私のターンドロー Call another copy of Grander to the field. Activate Cosmo Roar's skill. パワープラス Give the boost to Dayusha. Other Grander. Rider kick. リアガードにアタッ The ク the rear guard because Grander's skill is awesome ノーガード。 and doesn't need to hit the Vanguard to work. It just does. クリスタルプラス Big Dayusha, da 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 da. Big Dayusha, da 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 da. Grander, go kick the Vanguard and make Dayusha strong. ガード。 He could pull bullshit perfect guard. クリスタル He has 2 left. ヴァンガードに Dayusha, boosted by Glory Maker, slices the Vanguard in twain. スキル発動パワープラスノーガードだ。ドライブチェック Big Dayusha, da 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 da. Big Dayusha, da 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 da. ダメージチェックだ。 Heal trigger chicanery in 3. ダメージチェックだ。 Nope, that's game. 私は負けないバカな。どのデッキにするどうだ絶対に負けないからこのファイトスタンドアップヴァンガードスタンドドローライドスキル発動ターンエンド私のターンドローライドスキル発動スペリオルコール
Ninja rat. Do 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 do. Ninja rat. Do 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 do. That's two Zanbaku in hand. ダメージ That's not ドロー great. トリガーパワープラス And this is pure Marakumo, not the shenanigan with Nabutama he was pulling before. ライドコールヴァンガードにアタック No guard. ノーガードダメージチェック ヴァンガードにアタックだ No guard. ノーガードドライブチェックドロートリガーパワープラスダメージチェック ヴァンガードにアタックだ Guard. ガード ターンエン私のターンドロー I ride Fushimi. ライドスキル発動 And I call Right Arrestor. コール Along with activating Stealth Beast Evil Ferret's skill by putting it into the drop zone. Now into the deck, I get to call Zanbaku to rear guard. Along with calling Stealth Beast Cat Rogue. Now, ヴァンガードにアタック Fushimi boosted by Cat Rogue attacks. ノーガードライブチェックスキルトリガーパワープラスドダメージチェック Zanbaku attack the Vanguard. ガードだ Right Arrestor attack the Vanguard. インターセプト And Ferret puts the card back into my hand. ライ There's an Eggman Storm. ドパワープラスコールコールスキル発動クリティカルプラスヴァンガードにアタック No guard. ダメージチェック Stealth Beast Tanuki. スキル発動クリティカルプラス Yeah, ヴァン Storm. ガードにアタック Storm skill. Guard. Guard. Unless he pulls double trigger, that's not getting through. ガードドライブチェックドライブチェックスキル発動クリティカルプラスヴァンガードにアタックノーガードダメージチェックスキル発動パワープラスターンエン
And another rider rester. Great. Calls on Baku to rear guard. Call one Baku to the rides on Baku and call another on Baku. Vanguards on Baku. Attack the Vanguard. ノーガードライブチェックドライブチェックよしヒールトリガーパワープラスドダメージチェックスタンドトリガーだパワープラス Punch the Die Lady. ガードだ Punch the Cosmo Beak. ノーガードスタンドドロー Zanbaku's skill, you have to discard in order to do anything. コールスキル発動パワープラススキル発動パワープラススキル発動クリティカルプラスヴァンガードにアタックだ Guard, you need 2 triggers to get through that, so enjoy. ドライブチェックドライブチェックスキル発動クリティカルプラスヴァンガードにアタックだ Intercept. インターセプト ターンエン私のターンドロー Call another Rite Arrester, and a Stealth Rogue of Silence, Shinji Maru, to rear guard. Vanguards on Baku. Attack the Vanguard. ノーガードドライブチェックドライブチェック Finally, a left arrester. ダメージチェックスタンドトリガーパワープラス Now, rear guards on Baku. Punch the Cosmo Roar. ノーガーヴァンガードにアタック Attempt to swing for Vanguard ド again. ガードだダメージチェックだターンエン俺のターンだドロードスキル発動コールだコールヴァンガードにアタック No guard. ノーガードダメージチェックよしスタンドトリガーパワープラス Give the power. Stand the rear guards on Baku and give the power to the Vanguards on Baku. Hmm.
I'll guard this one. ドライブチェック Unless he pulls a trigger, he's not getting through. ドライブチェック リアガードにアタック Yeah, no. Have fun with that. ターンエン Next, I call Left Arrestor. Now, because of their conjoined skill, I now have 1100 beat sticks. Only this one can intercept now. ガード ヴァンガードにアタック。 ガード ヴァンガードにアタック。 スキル発動完全ガード ドライブチェック。 Unless I have a stand trigger coming up after this one. クリティカルプラス。 That's not doing anything, pal. ドライブチェック。 俺のターンドロー Zanbaku's skill. Drop card because the AI doesn't know it doesn't need a ride each turn. Vanguard にアタック No guard. ドライブチェックドロートリガーパワープラスドライブチェッククリティカルトリガークリティカルプラスパワープラス Yeah, I will be having to guard this next one. ダメージチェック。ヒールトリガー。パワープラス。ダメージチェック。 ヴァンガードにアタックだ ガード。 ターンエンスタンドドロー。 Left Arrestor attacks the Vanguard. ドガード Zanbaku attempts to swing at the Vanguard. ガード ドライブチェック。よし。スタンドトリガー。パワープラス。ドライブチェック。 ヴァンガードにアタック。 Left Arrestor swings. ガード ヴァンガードにアタック。 ノーガードだダメージチェックだ
Yeah, どのデッキにする？ that leaves though. This will be fun to use against. One of the to use against 始めよう。勝てる。 what is essentially field wipe shenaniganry. Okay, what went into the... Yeah, of course it did. Attempt to swing mostly for the drive check. No guard. ドライブチェックゲットヒールトリガーパワープラスダメージチェックターンエンド私のターン Alright. This will be fun and interesting. Ride. Demon of Aspiration. I'm on. Call Blue Dust and Poet of Darkness Amon. Blue Dust boosted by Poet of Darkness Amon swings. ノーガードダメージチェックスキル発動 Blue Dust's skill, Soul Blast 1, ヴァンガードにアタックノーガード Soul Charge 1, Demon of Ambition, Aspiration Amon attempts to attack, nothing goes through. Immediately gets Vortex Dragon. That's not good. スキル発動パワープラスコールコールヴァンガードにアタック ノーガード Old Dark Irregulars. ダメージチェックよしスタンドトリガーパワープラスヴァンガードにアタック スキル発動完全ガードドライブチェックドライブチェックリアガードにアタック Yeah, you can do that. I have another one in hand. ターンエンド私のターンドロー I ride Demon World Marquee Amon.
Counterblast 1. Move Poet of Darkness Amon into the Soul. Call Doreen. Call Blue Dust. And call Werewolf Seeger to the left. Werewolf Seeger attacks the Vanguard. Blue Dust boosted by Doreen attacks the Vanguard. Soul Charge. Amon attacks the Vanguard. Stand Werewolf Seeger up and give him the power boost. Guess I'm punching the other Berserk Dragon then. I'm sorry if I'm sounding a bit nasally, I've been talking for 4 hours. I'll let it through. I don't have anything to guard with it, and I don't want to drop my entire field. To keep myself from getting up to 4 damage. Nah, better idea. I call Demon World Amon to rear guard. And I guess move Werewolf Seeger into the Soul in case I pull another Edel Rose. Move them on up. Now, the rear guard Amon attacks. Blue Dust boosted by Doreen attacks. Amon, the Vanguard Amon attacks. Give all effects to the Vanguard Amon.
チェック Well, I went down that list a little more. The Dragonic Overlord type decks are in the top 25 in the world. So that's something at least. ターンエンド私のターンドロー スキル発動 スキル発動パワープラス ヴァンガードにアタックノーガードダメージチェックヴァンガードにアタック Vanguard Amon attacks. ガードドライブチェックドライブチェックよしスタンドトリガーパワープラス I stand rear guard Amon and give Blue Dust the power boost. ヴァンガードにアタックノーガードダメージチェック Blue Dust boosted by Doreen attacks. スキル発動完全ガード Well, the bad news is she's going to be able to Mega Blast this next turn. スキル発動パワープラススキル発動スキル発動パワープラススキル発動パワープラス Oh, Chain Attack Sutherland パワープラス goes up for each Chain Attack Sutherland skill stacks. I did not know that. ガードドライブチェック Really wish I knew that. ドライブチェックヴァンガードにアタックノーガードダメージチェッククリティカルトリガークリティカルプラスパワープラスターンエンドスタンド&ドロー I call Demon of Aspiration Amon to rear guard. Demon of Aspiration Amon attacks. インターセプト Demon World Marquis Amon attacks. And your last Bari. 完全ガードドライブチェック Doesn't matter. トリガークリティカルプラス Give all effects to the Vanguard Amon. ドライブチェックターンエンドスタンド&ドロースキル発動パワープラス
ブチェック。ドライブチェック。クリティカルトリガー。 Yeah, you pulled the trigger. Congratulations. Unfortunately for you, it's still not enough. ダウンエンド。スタンドアンドドロー。 I have drawn most of my triggers. Call Succubus. Succubus's skill. Vanguard に Demon World Marquis Amon attacks. ガード。ドライブチェック。ドライブチェック。 And now the weather's shifting back this way. How unsurprising. ヴァンガードにアタック。ノーガード。ダメージチェック。私の勝ちね。やった。やるじゃん。どのデッキにする？ Huh. Guess we're coming at him with a Shadow Paladin deck. やってみせる。始めようか。幹事さん？いや、あなたが。うんうん。なんで？どうだろう。うん。どうだろう。ありがとう。頑張れよ。さあ、やろ。やってみせる。見極めさせてもらう。始めよう。さあ、始めよう。Oh, this is gonna be fun and interesting. スタンドアップ。ヴァンガード。私のターン。ドロー。 I ride Blaster Javelin. スキル発動。 Full Bow's skill lets me search for another copy of Blaster Dark and add it to hand. And pass. ダウンエンド。僕のターン。ドロー。ライト。スキル発動。ヴァンガードにアタック。ノーガード。ドライブチェック。ターンイン。スタンドアンドドロー。 I ride Blaster Dark. And call Black Sage Charon. Along with another Blaster Dark. Charon attacks Poet of Darkness Amon. ダメージチェック。ヴァンガードにアタック。
The rear guard blaster dark attacks ダメージチェック Poet of Darkness Amon. カルトリガー He gets a crit trigger. クリティプラスパワープラス And now, Blaster Dark attacks the Vanguard. ドライブチェックスタンドトリガーパワープラスダメージチェックターンエンド僕のドローライ Werewolf Seeger. 2 Werewolf Seegers トアンガード and another Amon. ノーガードドライブチェックダメージチェックスタンドトリガーパワープラス ヴァンガードにアタック I did not mean to do that. I double clicked. ガードターンイン私のターンドロー I guess we'll be getting... Right. I guess I'll be getting grade 3 a bit late. Call Call Blaster Javelin. スキル発動 Send by car to the drop zone to add Phantom Blaster Dragon to rear guard. Move. Sharon back. And call Darkness Maiden Matcha to rear guard. Matcha, boosted by Charon, attacks the Vanguard. ガード Blaster Dark, boosted by Blaster Javelin, attacks. ノーガードドライブチェッククリティカルトリガー Give the critical to the Vanguard Blaster Dark and the power to the rear guard Blaster Dark. パワープラスダメージチェック Guess the Grim Reaper's calling your name, Kanji. スタンドトリガーパワープラス Oh, I had no intention of going after your Vanguard Werewolf Seeger. ノーガードにアタック Not when there's a rear guard one to go hunt. ターンエンド僕のドローライブスキル発動 Ah, Vampire. パワープラスフォー Well, we're now on a clock. This isn't good. ノーガードダメージチェックヴァンガードにアタック ノーガードドライブチェッククリティカルトリガー Of course. プラスパワープラスドライブチェック If he got a double crit trigger, I was going to scream. ダメージチェックよしヒール
I've had that happen before with this game. パワープラス Where the AI got absurdly lucky. ノーガード ターンウィン スタンドドロー I ride Phantom Blaster Dragon. I called Dark Side Trumpeter and Blaster Javelin. Counter Blast 2. スキル発動パワープラスクリスタルプラス Call Blaster Dark. Phantom Blaster Dragon attacks. ガードドライブチェッククリティカルトリガークリスタルプラ Let's see if I can get absurdly lucky today. スドライブチェック No, unfortunately not. I wasn't sure if he had a perfect guard in hand. So I ヴァンガードにアタック decided to push it. ガードリアガードにアタックノーガードターンエンド僕のターンドロースキル発動パワープラスコースキル発動ヴァンガードにアタックガードドライブチェッククリティカルトリガークリティカルプラスパワープラスドライブチェックヴァンガードにアタックガード ターンウィンスタンドドロー I call Phantom Blaster Dragon. Phantom Blaster Dragon, boosted by Charon, attacks the Vanguard. ガード ヴァンガードにアタック I was right, you did have a perfect guard, you jerk! 完全ガードドライブチェック Come on, one trigger. Of course not. リアガードにアタックノーガードターンエンドスタンドドロー And he's gonna be able to Mega Blast this turn and pull off the stupid vampire thing. スキル発動
He's not gonna pull off the stupid vampire thing? That's surprising. ガードドライブチェックドロートリガーパワープラスドライブチェックドロートリガーパワープラス Not being able to guard with either of those cards would have cost me the game. No, wait. What am I doing? I can just take the attack. I'm not at 5. ダメージチェック 私のターンドロー Call Doranbow. It's about time you showed up, buddy boy. ヴァンガードにアタックガードライブチェックドライブチェック ヴァンガードにアタック ドガード If he has enough to guard this and vampires me next turn, I'm going to be ヴァン angry. ガードにアタック Doranbow's skill. プラス He's gonna have enough, isn't he? ノーガー Oh, thank ド God. レイジチェック I really don't like that bullshit card. I still don't like that bullshit card. にも負けないから ありがとういいファイトだったよやはりなそんなおそらくさて素晴らしい楽しみにしているいいファイトだったぞすげえじゃねえかありがとうすごかったぞ Yeah, next stream, we're going back to the modern game. カードファイトバンガードディアデイズ2どのモードで遊ぶんだ？私のヴァンガード見せてあげるいらっしゃいどうするんだ
which will be fun. I say that wincingly, but honestly, it'll be nice. It'll be a nice change of pace to get back into the modern game again. But I think I'm going to end it here. We have finished the vintage story. Until next time, this is Wolf Game 99. I will see you all next time. Peace.